baf báin ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte rakók. Onora me ber me táile Allah hísab gorí dók, inshaAllah, biiznillah. Amin ya rabbal alamin. Yar baade yián tú ekkán hóbor, DBR News ottú de asé hóbor gán publish goijjé. Headline or maze lekédde, Rohingya refugee ókkol hítara górot, hítara zagat, hítara zai faribó né? Headline or maze lekédde sual. Rohingya ókkol, Rohingya tará zagar maze, tará góror maze, tará zai faribó né? En hoiyére headline or maze lekédde, yián nicóttu lekédde, duniyar maze sobse boro, bekkúnottún aró boro Rohingya refugee thal óiye de íba Bangladecor maze asé de Rohingya refugee ókkol. Rohingya refugee ókkol, ítara de asé 5 bosór far ói giyói. Duniyar maze sobse boro refugee thal óiye de íba Bangladecor, mani Bangladecor maze asé de Rohingya refugee camp thal íba. Ítara aijja 5 bosór far ói giyói. Yián nicóttu lekédde 2017, 25 Agostor maze de asé Uttor Arkanor maze ARSA r bazar diyóre, Borma zalem military ókkole de asé nemi Cín-Lengorar nam di, mane elaka Sakboror buli hoó, nam diyóre de asé Rohingya ókkolore de asé zulum ókkol goijjé, dhoilla bodhoilla zulum ókkol goijjé. Yar baade maiyafuain ókkole de asé detention goijjé, gura gura fuainore de asé oinor maze zali di felaiyé, gór ókkol furai di, gór bari ókkol furai di felaiyé, fara ókkol furai di felaiyé. Iín bekkín de asé ítara mani moksód rakíyore, moksód rakíyore de asé, iín de asé ham ókkol tará goijjé de zen Rohingya ókkol, moksód rakíyore Rohingyare iín zulum ókkol goijjé de. Tar baade Rohingya ókkole de asé duk bordac gorí no fariyóre dhákor dec Bangladecor maze de asé ítara mani dháki giyói. Dháki giyói de héçe de asé kempor maze ítara de asé, lungcúi loi de mani ítara de asé honókkan guarantee nái, honókkan hefazot nái. Héçe zai roiyé Bangladecor maze héçe de asé tará honókkan hefazot nái de yiánor maze de asé tará sintar maze asé en hoór. Yián nicóttu lekédde Bangladecor maze, Bangladecor hókumote Rohingya refugee ókkolore de asé elóm telóm folaibólla fuaindóre de asé elóm agaraibólla iskul wagaira de asé bondobos gorí no de, sóhulot no de. Fuain sáindore de fonná folaibólla Bangladec hókumote de asé ítarare lain gorí no de. Tar baade yó, Rohingya refugee ókkolore de asé elómor indi de asé fuaindóre de asé anna gaó de, fuaindór ekkán bóbiccot ziyán asé yián de asé hóraf ói zargói. Yar baade yó NGO torfóttu de asé Muladinja hoó de Sarikal High School buli kúli diyé, NGO torfóttu Sarikal High School or zoriya de asé ham noór en hoór. Toi iín uore fonná fori no faille de asé fuaindór ekkán ziyán bóbiccot asé, zindigir ekkán ziyán laif asé, iín borbad ói zagói. Ítalla hoór deri. NGO de asé Sarikal High School kúli diyé, iín zoriya ham noór. Yar baade nicóttu aró lekédde hondilla Bangladecor de asé 29 zunor Sheikh Hasina. Íbaye de asé Nanga Dhaka maze de asé hobbar íbaye sual goijjé de asé, Rohingya refugee ókkolore de asé, tará zagar maze tará wafes foóñsai diya zouk, añáre de asé, Nanga Dhaka torfóttu modot gorá zouk, yiánor maze, en hoiyóre de asé, hámica de asé, hoór maze asé, ar Bormayo de asé manúic ínore, Borma hókumote de asé manúic ínore wafes nizaibó hoói de asé, endilla de asé, hoót asé, lekin hálaki honókkan ham óiye de endilla nái. Aijjó foijjonto uggúa Rohingya refugee udda Bormar maze wafes no nizaiyó, Bangladecót fargai di no fare. Zonne bana hoót asé. Mane ítara hodin yong song goródde en hoddúa. Hákiyotor maze hono fargara dibo de no, Bormaye loibo de no. Iín hodin de asé, deka uwa goródde yián, endilla buzá zar, endilla deha zar en hoór. Te endilla Bangladec hókumote de asé Rohingya refugee ókkolore de asé, Bangladecor maze Rohingya refugee ókkol de asé, háite loite, mane Bangladecolla buli yó de asé, ítaralla buli yó osubida ói giyói. Bangladec hókumote hoddin, añár decor maze de asé, endilla decóitta ókkolottu osubida ókkol ói giyói, manúic ókkol de asé, háite loite dukkót fori giyói, hás gorí refugee ókkolla buli, en hoiyóre de asé, Bangladec hókumote de asé, Nanga Dhakare hoó, manúic ínore de asé, añár fúañti modot goríyore de asé, Bormar maze fargara diya zouk, en hoiyóre de asé, Sheikh Hasina yó de asé, Nanga Dhakare hoó, Nanga Dhaka íta asé, thiañr bunda uggúa gola dile mottor mamala iín de asé, dur maze beci ói zagói. Keén cúndor zagói lekké zo. Sheikh Hasina ye barbar Nanga Dhaka maze hoót asé de hondilla, añáre modot goró, kiyólla refugee inolla buli añáttu muckil ói giyói, añár decót ókkolottu muckil ói giyói, ítaralla hoó de hondilla fargara diyo, en gorí mili zuli añár fúañti modot goró, en hoiyóre Bormare hoó, Nanga Dhakare hoó. Hákiyotor maze de asé, uggúa refugee de fargara di no fare. Akéritte Nanga Dhakare hoó de asé, Nanga Dhaka de asé, thiañr bunda uggúa gola dile mottor, iín de asé bekkún, mane kissú no. Mane iín thiañlla buli goródde yián de asé, deha zar en hoór deri. Mane iín hodin deka uwa goródde, mane thiañr bunda uggúa gola dile mottor Nanga Dhaka ye bade nizam mari zagói en hoór deri. Tóile añára nicóttu lekédde Rohingya refugee ókkol de asé iín, hás gorí wafes zaibolla buli yián óiye de muhim hotá mor bái. Ebbe nicóttu lekédde, endilla de tolla, Bangladece yó fargai di no fare, thiañ kissú dile de asé nizam mari zagói, Nanga Dhakare de asé hañde goi zaiyóre, ente thiañ kissú faile mottor nizam mari zagói. Borma yó nimbe nimbe hoiyóre de asé, aijjó uggúa manúic loi zai no fare. Te manúic ókkol de asé kempor maze, refugee ókkol, ítara beci dukkór halotor maze, elómot etebare yó, ende cántir etebare yó, ítara ocántir maze, elómot ente fuain sáindor ziyán bóbiccot asé, yián de hóraf ói zargói. Te Bangladeci yó de asé, dibo dibo hoó de asé, nenge nenge mai zana, ende tiañ funda uggwá dine moto nizam mari zagói. Te héndilla de hétolla mamela yián, ere nizottú lege de hondilla. Rohingya ókkol zodi nizor decor maze zaito mone hoile, nizor decor maze zaito mone hoile, maincór uore ar zonor uore borosa no goijjó. Ere lege de. Nizor decor maze zodi zaito mone hoó de óile Rohingya ókkol ar zonor uore borosa no goríyore, ere ekkán Sigabung hoiye. Sigabung mane ekkán mesal hoiye. Alung i, iya, aung jong pia re. Yián óilde Borma zobán ekkán Sigabung. Alung iya, aung jong pia. Bekkún zodi ettefak ódde óile, yián ettefak yián zoriya ki hoó, ziti fare hoó. Alung iya, aung jong pia mane bekkún zodi ettefak ódde unity óile, zinis yiáne ki deha, zitai de hoó. Endilla Sigabung hoó de endilla, endilla mesal asé de endilla. Onoráttu, mane nizor théngor maze nize bót diyóre, Islamor dórmo zendilla hoiyé, endilla gorá foribó, endilla gorá sára nizor hók hon de asé nize loi no faribá, nizor decor maze nize zai no faribá. En hoiyóre de asé, lekóiye, e hotá lekí deriye. Jazakumullah khair, mor bái zara fori zano, óite fare ere de asé bout sigon sigon hotá ókkol fori zai táibo, añí onoráre moktosor gorí buzái di, zara bái no buzó. Te hakikot hotá akérottú hoi diyan, uitar itar uore borosa no gorí, ettefak de unity óiyore de asé, Allah de Allah hoi de, Allah nobiye goijjé de torikar uore aiyóre juddo-jihad gorá sára, Rohingya ókkol hók no faiba, nizor decót zai no fariba, bazi ókkol zindigi endilla zaiboi, fuain sáindor ekkán zindigi life asé de, yián tó borbad ói zaibo. Hétolla kúb cúndor lekíye, ze lekíye, cúkuriya. Yar bade yián tó ekkán Mog bagi ókkolor foto loiyóre nizottú Borma leháli hóbor de hoódde. Yiánor maze leké de, headline or maze leké de, uggwá maiyafuare Mog bagi e party ye de asé bolotkari goijjé de, híyanolla bóliyore 20 bosór dóri ziyól maijjé, 30 betor bari hókum goijjé. En hoiyóre headline or maze Gonzi maze leké, yar nizottú leké de BNA r hóbor, Budhidang, Oktoboror 20 tarík. Yar nizottú leké de 2022 Oktoboror 1 taríkor din duijja dergó baze de tunor maze duwá Mog bagiye Budhidang elakar Kyondong Ouzor de asé uggwá 30 bosóijja biyata maiyafuare gór goliyore de asé Mog bagiye, tará duní zone maiyafuare bolotkari goijjé de yíanolla bóliyore Mog bagir kaintekdor kanun mozin. Hósusi yíanolla bóli mamala yíanore tahkik gorí bóle hósusi Mog bagir torfóttu ofis bogara iyóre mamala yíanore tahkik goijjé en hoór. Yar bade nizottú leké de hondilla Mog bagi zine de asé, hosúri goijjé. E asami hínore de asé, hínor family yó mataiyé bóle. Mamala yían tahkik goríbolla. Zin asami Mog bagi duní zon hítarar family yó mataiyé, atera fora ate hañsar manúic zine deikké fúinniya, Pamiyongor manúic híin ó mataiyé, gobá sakki híin loiyóre. Toi gobá sakki mozin itará tahkik goijjé de asé, Mog bagi duní zone gór goliyóre maiyafuare zulum goijjé de, bolotkari goijjé de, yían de asé sobut faiyé. Ar itará Mog bagi duní zone yó nize baze bóle tará ekrar goijjé de ói. Ar goijjé de ói, en hoiyóre ekrar goijjé. Yar bade nizottú leké de hondilla, itará mani bolotkari goijjé de maiyafuare híyanolla bóliyore Mog bagi duní zonore Mog bagi ókkolor military kanun mozin, Mog bagi ókkolor military kanun mozin Oktoboror 20 tarikor din, aijja eriya. Oktoboror 20 tarikor din military kanun, itarar Mog bagi military kanun mozin, itarar family óite ar farattú dini torfot de asé basai gaun song ókkol. Dormor, mani Mogor torfottu tor mataiyé dibo, mani Rohingyar torfottu de asé, giyare mataiyé dibo. Moloi sáb ókkolore mataiyé dibo. Yíanolla hoódde, duní torfor de asé basai gaun song. Dormor lainor gaun song ókkol duní torfor mataiyé, atara for manúic ókkol mataiyé. Mog bagi zine de asé bolotkari goijjé asami, itarar family yó mataiyóre bade itarare 20 bosóror dóre ziyól maijjé, 30 betor bari, 30 dóre betor bari hókum goijjé bóliyore itará Mog bagi ókkole elan nama elaiyóre hoi diyé. Yar bade aró nizottú lamba gorí leké, lamba no zani mor bái. Endilla Mog bagi ókkolor kanun mozin, Mog bagi ókkole kella decor maze cánti aniba, hé, itarattú kanun asé, sobai de hát diri, Mog bagi ókkole hosúri goijjé na, añárattú sobai de hát de. Mog bagi ókkolor kanun mozin sa, itara sa de bóle hoódde añára cánti saidde, añára dormo foron no gorí, zat foron no gorí, añára Arkanor zuin maze cánti saidde, hétolla bóliyore. Mog bagi ókkolor kanun mozin de asé, endilla honikka zodi endilla kanunor baáre zodi goille itarare endilla sáza diya zaibo, en hoiyóre de asé, itara elan nama elaiyóre, public e zani fare fán bóliyore elan nama elai hoi diyé en hoór. Tin hodin sobai de hát de 20 bosór ziyól maijjé, yar age, Budhidang lama maze maiya uggware dóri bolotkari gorí mari félai de, inor bosór ziyól maijjé. Enti nere diyé, enti golai diyé, enti nere diyé. Yá yó, e maiya uggware zulum goijjé de ibare yó, biya de maiya uggware, e Mog bagi ókkole, yíanor maze ezone 20 bosór ziyól maijjé hoór. Itara 20 bosór dóri ziyól mare de, ziyól in hoçé, Mog bagi ziyól in hoçé, farar bútore. Ar farar bútore onar dai saiti gilam de itara ki ziyól raikké, naki hende eri raikké. Saiti gilam de ki añára. Te in hodin de asé duniyare sók bandi bolla, hás gorí Rohingyare sók bandi bolla. Kella itara Mog bagi ki Rohingya zorurot iye, NUG Hawaii hukumotottú Rohingya zorurot iye, Militari zalem ókkolottu Rohingya zorurot óiye. Duniyaittú beci zotó beci beci forer. Te ítara Rohingya sára hono hál no óibo de yián deker. Ítara te dhatu Rohingyare genocide gorí félaiye. Amerikar torfóttu officially elan gorí félaiye ítara genocide goijjé hoiyóre. Lekin genocide goijjé de ín bekkún miliyóre, Hawai hókumot óite, militari hókumot óite, Mog bagi óite bekkún mili zoliyóre Rohingyare genocide goijjé tolla duniyai hottá ira hoi bejjirar. Ítarattú Rohingya zorurot óiye, ítara Rohingyare de asé uggwá lifoni dibolla buli insaf aide hát de. Ar dhatu hoto zulum ókkol golat asé só. Mog bagire bútore Mog bagi só, onora nizor sóge só. Ar dhatu militariye fara fara guli mari, bum ókkol mari mari Rohingya mari féler. Ar dhatu NUG Hawai hókumot de asé, Rohingyare de asé alu ho, Bormisor maze alu pera ba. Alu pera. Mane lalci de, lalci de hát de, onorar na, inda mane, heng gojjum, hong gojjum, hoire, tarar moksod hásil goribolla. Ni buijjó né, ini zar moksod te, ini bekkún genocide ókkol, buijjó bái, ini hoddin sabai de hát de, ini kiccu no, 20 bosór ziyól maille, 20 bosór ziyól mari bolla Mog bagi ókkol ziyól ini fore. Hé, zai hoó zai. Kene ngone insin ziyól hana majjid de ne, diye de ne 20 bosór ziyól. Zai hoó zai, Mog bagi ókkol zai faribo. Insin, Rengune insin ziyól hana. Ar Mog no boiso ziyól hana mainde. Héçe hókumot, héçe Mog bagi ókkol ziyól hana mainde. Itarare di félai di faribo. Ar Mog bagir hósusi ziyól hana tar dóile, hás itarattú. Ki hoçé? Far bútore manúic zani fare de héçe. Ar manúic zani fare de endilla dama maze, itara ek zinore ziyól maze ar 20 bosór. Ín or ki ziyól hana raikké, naki eri di raikké, yián onora dai dekí bila hoó zai. Ín hodin ói no fare de hotá. Tar mane ín dadi itara killing goijjé, goredde mane dule killing goijjé goredde, Rohingyare sók bandi bolla, duniyare sók bandi bolla, itarar uore hono ekkán musibot no óiye fán. Ei zonno ín goredde ín dadi ekkán diyan tinan goille, hokkán goille mottor, dol goille mottor sobut ókkol. Duniyar maze añárar Rohingyar mamala zoler de report dile mottor ínore terrorist buli hoiyóre dadi moór mari dibo duniyar torfót. Hé, te ínor háit nai. Ítara dhorar de yián, terrorist buli moór hoiyóre dhorar. Mog bagi ókkole eta lain gorer. Lekin ar dhatu zulum zari raikké. Ín Rohingyattu buza foribo bái, buijjó né? Ín zetorilla hoibo, ógbo ín bekkún Rohingyar ducmon. Jazakumullah khair, wassalam.